athro memsi yma, a diolch yn fawr i chi. Diolch am eich cefnogaeth. Mae nifer o bobl wedi dod at fi heddi a dweud, bys yma beth, chi wedi cyrraedd 400 tanysgrifwyr. Ac i fod yn hollol gonest gyda chi, llynedd nes i bet bach gyda nifer o ddisgyblion a dweud taswn ni'n bwrw 250 tanysgrifwyr, fydden ni'n gwneud fideo colur. Mae hwnna wedi dod i cnoi fi, ydy e. Fideo colur i ddod. Mae wedi cael ei recordio, gath ei recordio llynedd, ond mae'r fideo colur yna i ddod cyn bo hir. Hefyd, mae'r Fideo Logan Paul KSI, mae hwnna wedi recordio tua 4 gwaith yn barod. Dwi dal ddim yn hapus gyda fe. A welith hwnna dydd o gwbl, fi ddim yn gwybod. A'r trydydd fideo, fi'n rhoi clw bach i chi nawr. Dyma'r trydydd fideo i ddathlu 400. Dim mwy na, clyw bach. Mae disgyblion 7-8-9, siwr fo'n gwybod beth yw e. Pob un arall, dim syniad. Anyway, diolch i chi, hwyl am nawr, fi'n mynd rhoi hwn lan, a wedyn gobeithio gallwn ni cael 400 tanysgrifwyr arall. Nawr, dros yr wythnos nesaf, dwi yn mynd i rhoi allan y post-it notes hyn, chi. Ac os mae gyda chi unrhyw cwestiwn chi sy'n ateb neu beth bynnag, jyst rhoi'ch lawr fan hyn, a wedyn newn ni rhywbeth o Q&A i fe yn yr wythnos nesaf. So, os mae gyda chi unrhyw cwestiwn am y channel neu beth bynnag, ysgrifennwch lawr fan hyn. Dwi ddim yn dweud fi'n mynd i ateb nhw, ond gallwch chi gofyn i fe. So, hwyl am nawr, diolch yn fawr, ac cofiwch, tanysgrifio, hoffi, a rhowch sylw, a'r sylwedau, chi'n mwyn cadw fi i ben, mae'n hynny'n really great. Diolch yn fawr. So, hwyl am nawr.